Bertar páiste agus má bhíon níor a fada an báiste deirtar go méid an páiste sin an bhaithic sin an ceol. Agus uaireanta freisin bertar páistí agus bíon sort beagáinín breise creiceann idir na méire a lábha agus a méire cosise agus deirtar go mbíonn siad sun go húntaach ag snámh. Agus is cuineam nuair rugug Bine dem a fáistí féin. Is cuineam go raibh an creiceann sin idir na méire ortha nó ní siú. Agus bhí duine á beag sé si go húntaach ag snámh agus mar sin agus chuna son agus in si go scéaldam. Agus dúra glumgar le na bliantó fadó hen fadó go bhíoh sort rónta ón bharige agus dína déana sort a teach le chéile uaireanta. Agus go bhfuil annach chuid scéalta ins na tradiisiún faoi rónta sort a ghlacha sort fuirim duine déana agus mar sin. Agus din siad an scéal seo go raibh fearrán fadó, fearróg agus íoscara a ba é. Agus de chaach sé gachaon lá a muthaigh íoscaracht ag iarraigh slíomhethe a dhéanamh dó féin. Agus fear óg dá thuail láidir a bathe. Agus tránón amháin tháinig sé I dtír an drá ó bheith íoscaracht. Agus bhí an ihe titim agus bhí sé gaiirí beagáinín doracha agus bhí sé anna hiúin an ihe sin. Agus nuair bhí an dád tarinthe suasaige an drá, bhí sé dír chun do bhile nuair a chuala sé an órán óráníocht nó Canada haiséigen a tacht an éir ciúin chuige. Agus de stop sé géisteach leis agus níoach sé dhéanamh amach cad a bhí á chluisintige, cad a bhí ar siúil nó calas a raibh sé tacht. So de hiúil sé I dró na nárán agus a dró an cheol seo agus de chu sé timpeall ar charig agus chunig sé ar an trá I necin na farige na rónta I bhuirim dína déana agus bhí an creiceann tóca díomhacha agus bhí ar ag canna le chéile slí a bhí dríochtúil agus sort ón saoil eile ar fad agus bhí sé fé dríocht ag fearra ortha. Agus measc an grúpa seo bhí ben óg áling agus ní íoteach sé gan ach bheith ag féach an tíirí bhí sé chomháling agus chodáas son. Agus tar éis tamil thug na rónta seo, na daoine na rónta, thug siad faoi deara go raibh duine déana a fearra ortha. Agus buine get asta agus de haringíad an creiceann ortha ríis agus de léimiid ar isteach san bharige agus amach ló. Ach an bhein óg áling go raibh an fear seo féchan tíir bhí sé a neice le nuair a chonigad ar go raibh sé ann agus do rug sé ar an creiceann agus de cheméid sé é. Agus ní íoteach sí an creiceann a hógant, agus dá bhrí sin ní íoteach sí sort a thrú ar eis isteach in a rón agus do isteach san bharige. Agus dúirt sé leis túr dum a creiceann ó ní thuairigh mé dúirt sé. Túr dum a creiceann ní féadlam dul th neis san airige gan mo creiceann agus gan mo creiceann a choráram ó ní thuairigh mé dúirt sé tar lum. Ní thiocigh mé leat ó tar lum a dúirt sé, tá gomúring rá leat ní íoteach le just níor hiic sí cad a bhí ar siúlaige. Ach sa deire do chuig sí leis. Agus th neis go dtí an tig leis agus de cheméid sé an son í. Agus tar éis tamil chuid siad dá hí ar sort slí na daoine déana seo agus hitte ar an rá le céile nó de hit si in rá leis chomá agus de fósadar agus de len an saoil ar roiig. Ach íon seansa fuair sí, íon seansa dóigh sí héag sí síos go dtí an trá, síos go dtí na carigthe just I féocha amach ar an bharige agus ó damh brónach irthaí. Agus an creiceann gan dót a thóg sé, de chuir sé an creiceann sin I bhalach thuas ar an lochta I gúine doracha éigean ionas nach dúiceach sí ar an creiceann son, mar sa tlí sin de cheméid sé grain irthaí. De bhí páisteacha, de bhí an tarna páisteacha, agus cúpla bliain níos sin bhí an tríú páisteacha. Agus na páistí agus nuair bhíad ar a fás suas, de thugad ar faoi deara go raibh anna cheanga nó idir a máthair agus an airige, go raibh anna bháicid an bharige, agus éon seansa fuair sí bhíodh sí sa necin na farige féchant amach, agus thug siad faoi deara gcónaí go raibh sort
crots or brón ar aig agus go raibh rud éige na buint le sin agus do chuirdí sin ceistear í má can éh go bhfuil tú có brón agus tú féoch na machar an bharrig na bachlis tá a cuioine Versailles éigen eile agus mar sin agus de ghlachad ar leis. Anyway, cúpla bliain anyway in dhé sin ríist de bhí an bheirt fáiste Bheanro bhí ar fásta suas beáin agus chuidir amach ag iascaireacht lena nethar. Agus amach lo ar an mád bád seoil chun dul ag iascaireacht ar feadh an lé. Agus saháda bhí an bháthar agus an páiste óg. Agus bhí an bháthar ag an bhainóg go féoch amach ar an bharige agus chunig an páiste deor sorte titim lé. Agus tá sé sin, Mám, can héamh go tú bránach, tá tú gol, can héamh? Ó, dúirt sí tá mar smaoinemh ar an saoil amóthar an bharige ar an saoil a bhí a gom fadó. Agus níor hiic sé caragad an saoil a bhí a go amóthar an bharige fadó. Dúirt sí na bachla seach na blianta chuin bhí mé amóchan son, bhí mé choní leis na róntaach ní féidir dul ar eiscúla níis. Leis na rónta dúirt sí ach ní féidir dul ar eis. Canna héamh ar sé sin, ó bhfuil dúirt sí an danach an creicead a gom déting dul ar eis. Meas an bhfuil is a gom cabhfuil an creicead sin ar sé sin. Cadé? Se dúirt hús ar an lochta sa chúine tarsa agus suas an stair lo agus thug sé a bháthar í chúine iníise sa rís feic an dead tacht suas an sá agus tógann sé amach an creicead sogus bíonn sé féchan tar agus thug sé amach an creicead agus doscail sí agus chonig sí gur bheith sin an creicead a bhíorthaí agus suas síos an stair lo agus amach lé agus dúirt sí leis an móchail fanúint an son síos go dtí an trá lé agus de hairigh sí an creicead irthaí a rís agus is róna behí, isteach san airige a rís agus de snáf sí léigs bhí sí mithe. Agus an tránóna sin nuair a bhí an ihe díreach a titim, bhí an bád seoil an bád íosca ag tacht ar neis chun tacht a dír agus an tahar agus an bheirt fáist ar bór agus iad ag dul hairis na caricacha do chunig dul na rónta muthar an garig agus bhí rón amháin a fear ortha agus iad dul hart agus de len an rón iad agus an bád a seoil a hart agus bhí an fear a féchan siar ar an rón seo agus a féchan ar na súile agus bhí is ag cad a bhí tar éis tarlú agus an rahan do a dír haring sé an bád suas ar an drá suas go dtí an tig leis agus bhí an páistín beag ag gol a stig agus de bhínig sé an scéalgus na páistí agus de bhínig sé dóibh cad a hála agus de glacad ar leis. Na lenan saoil ar aig glúineile agus a látá nó bhán feicimid an ceangail sin inis a rís nuair a beirt ar lenamh leis an creiceann sin idir na méire ar na lámha agus ar na cosa agus sin.